Ana ngavaida khalei hi, Seichang Kashan, Kameo Raivat, Phom Masim, Huishon Nareng, Kongsang hi ngavaida lei. Ngalā shakazāwui sari kongnangna. Phangyai Kashan. Phangyai Kashan hi Tangkhulwui rarmeithui kaji kashanli zanga. Lui Kameo Phonghuiwui aming khuilaga rakshok kahai kashanna. Achālakhava hi awungawui preiva mangna ngavai khavai sarina. Rikron Kashan. Rikron Kashan hi achālakha Thishamli ngavai khavai kashanna. Zingkum akha angasut ungpai haikha, kathinaowui manglā chi vāthāhaowa. Chiwui rituals li Thisham hoya. Ana ngavaida khalei hi Tara Kathipui hoya. Hi marān sākahaibingwui sarina. Marān sāsālala chuimeithui kaji form of marān kasābingna ngavai khavai kachonna hi. Kachor Shikhang. Kachor Shikhang hi Mohon sarina. Ana ngavaida khalei hina Somra Tangkhulna phanit phanao khamahonli shakkasā ara eina ngavaida khaleina. Kumrik Kashan. Kumrik Kashan hi khalaknao, vahongnao makhaila katongkhana ngavai khavai kashanna. Luirim Kachon. Luirim Kachon amlak shini ana ngavaida khalei ara hi Tipvai hoya. Kahakna khomphā rikha kāya. Achālakha awungabing, shangwui khararbing, kala marān sākahaibingna ngavaiya malak shini eina. Phor Kashan. Phor Kashan hi achon khararbingna ngavai khavai kashanna. Wungnaobingwui naongalāva khararli achon kharar hoya. Aruihon Seichang Kashan hi Phor Kashan eina Phungi Kashanwui achuk akhan ara apan yangkhuilaga 1950s atamli Seichang Kashan hi sākashokna. Sequence. Patutang Kashan hi Kamoshongwui kashanna, phanit phanaoli shanaobingna ngavai khavai kashanna. Patutang Kashan hi ayur tarākha leiya, khukhawui athishurda aming chi ngateiya. Arui china ningthiwuina. Changkhom, Changkhom hi achālakha yaronnaowui kachonna. Yaron ngalā longkakā kala ngalā shakazā kathā khavāli yaronnaona tumen eina ngalei tātoklaga shimenlaga ngavaiya. Kakahao khamathā hāngkhavai maleimana da hānga. Chingtai Kashan. Chingtai Kashan hila kashan ngachaili khararli kazangna. Kharao khaorui shongwui kashan kachonwui aphor hi kachungkha hi ayi leimava ameowana Chingtai Mansinglali tamchithei. Chani Shisiliu Kashan. Kachili leikha yangchonlu yo. kashan kathar semkashokna. Kashan hiwui aphorbing hi achālakha leikasā Tangkhulwui aphorbing chi akhalat mangacheimihaila rakkashokna. Hi Tangkhulwui contemporary textiles wui example akhana. Pheiphir kachon hi yaron ngalā kachonna, unisex na, vat eina kachaili shireikhuilaga rakkakhui kachonna. Awo ayina color dye wui art ningchok hi matheiranglaga hithāda ngavai phokda shitsanga. Lashan hi Kamoshongwui kashanna, particularly Nambashi Dordoiwui kashanna, phanit phanao pheichak kasāli ngavai khavai kashanna. Aphi kazipui kashan hi Chingthuiwui kashanna, preinao kashanna. Alam. Hila Chongkhomna, yaronnaowui kachon. Changkre kashan Tangkhul Hundungwuina. Ana ngavaida khalei hina ngalānaowuina. Hi ayur khani ngavai. Akhana preinaowui, akhana ngalānaowui, hipa hina ngalānaowuina. Preinaowui china middle, median band chi double na. Hina Yangra kashan, Yangra kashan hila ayur tarākha leiya, khu khuwui athishurda. Kha ana ngavaida khalei hi Ningthiwui einana. Yangra kashan hi Sikada Manya, Sikada Chamva Phor, Chamva hi ayur tarākha leiya, kha ana ngavaida khalei hi, hiwui Yangra hina Sikada Manya ayur chiwui eina color chi khuilaga, chiwui akha Chamva chi represent kasāna. Hina Thingra kachon, Thingra kachon hi achālakha va kachon eina mangavaisāmana, kha otrei kaphungli maromlaga phungkhavai sāya. Hina Thangkang kashan, Thangkang kashan hi khararnaona ngavaiya. Parei arar mapung kaphāhaiakha ya, Thangkang kashan hi ngavaiya. Oriang kashan, Thangkhok Khalang Hornbill kashan kachina. Vanaowui machu hi matina, kala akhonla matina. Ningthi Pashiwui khamahon hi akhon mati eina mahon sanga Hornbill hina tamchitheiya da hānga, pheichakwui footstep hila Hornbill na tamchitheiya da theikhuiya. Haora. Haora hi khararnao, kaharnao kachonna, malak shinina amei kharar kachon, malak phangāna katongkhana ngavaipai, yaron laga Chongkhom ngavaiya, kaharnao sāhaikha Haora ngavaiya, mirar onhaikha Thangkang kachon ngavaiya. Hina Langao kashan, hi preinao, ngalānao makhaila ngavaipai, Lungphu Pashiwui kashanna. Hina Kharute kashan, Kharute kashan hi Kasom Khullen kashanna, phanit phanaoli ngavai khavai kashanna. Hina sāpā kachon, yaron ngalā kachonna, hila unisex na. Ngalānao kashanna, hina Chungchui Khuirang. Mangavai khararbingna anukathu hi shakkazāli ngavaiya. Hina Rose kashanna, hila modern times li sākashok kashanna, March 4, 1974 li Kumramli shokkahai khararchanna, Indian Army na Rose Ningshen kaho shanaopava hili combing operation kazatli tukmikahaina, chiwui humiliation chi maphungrarthuda ngakhak thikahaina. Chungchui Khuirang, Chungchui Khuirang hi naongalāva shakkazāli avana shak ngarānsang khami sārina, katik sālala hi kathi kasārli mangavai ngayaomana.